Omangalisayo, bengingubani, bengingubani, yena wangenzela, wangenzela ubuso ngaka. John, nguJohn, incwadi zefunda nguJohn, chapter 19 verse 30. AyingoLuka, ngicela. Singafunda kuyona. Thank you, Jesus. Incwadi kaYohane chapter 19 verse 30. Xa ngoko uYesu wayeyamkele ivinika wathi, "Kugqityiwe." Wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. Thandaza. Thandaza, mama. Mama. Father, we thank you egameni lenkosi Yesu. Nkosi kakhulu Bawo, siyathoba. Thixo wethu ngcwele. Ithi Nkosi izwi lakho Bawo ngcwele, onazo indlebe makave into uThixo ayithethayo kulo ibandla. Bawo, siyabonga, siyakhothama, siza kuwe, siyalikholelwa lizwi lakho leli linamandla. Ngeke Nkosi siphume kule ndawo sifana naqala ngenxa yalo liphilile. Siyakholelwa Nkosi, siyalamkela Nkosi Bawo ngegama lenkosi uJesu, amen. When Jesus had received the sour wine, Oh Jesus. He said, "It is finished." And he bowed his head Oh Jesus. and voluntarily gave up his spirit. Before indalo, when God died, as much as he is God, onamandla wonke, wayeqala ithethe. When ufunda ufumanisa into ethi uNkulunkulu wayithetha after he has created yonke into, wayithetha into yoba kuyashota, kufuneka umntu okanye kufuneka into efana nam. So uThixo wayithetha, bavumelana. Ingathi ndinombono wento eyabonwa ngu-Elijah okanye okweviwa ngu-Elijah ngenye imini esithi uzawuthuma abantu. U-Elijah uthi, "Ndeva izwi." So when God was discussing this, ingathi ndinombono kaYesu ezibehleli, whether babehleli etafuleni okanye babehleli i-triangle okanye babehleli ngoluphi uhlobo okanye babemi ngenyawo, but bencokola, whether babehamba egadini, kodwa bencokola into yoba ingathi kuzofanele senze umntu, asifuze, simbeke phaa kulaa mhlaba sesiwenzile. Ndinembono ngoYesu because long then uNkulunkulu knew, as unguNkulunkulu who knows everything, the omniscient God, he knew into yoba after umuntu edaliwe, because uLucifer wayekhona emazulwini, uLucifer waba nomona, wakhula umona wakhe xa kuthiwa kuzokwenziwa umuntu. So God knew into yoba emveni koba emlahlele uSathane emhlabeni, umuntu uzobonakaliswa nguSathane. Umuntu that God created, God knew long before adala umuntu ukuthi umuntu uzomoshakala. Lithi ilizwi lenkosi ku-2 Corinthians chapter 4, uNkulunkulu walilizwe uphuphuthekisile ingqondo zabo abangakholwayo. So God knew long before andidale ukuthi ndizawe esonweni. Hallelujah. But right from there God came up with the plan. The only mahluko is that uSatan at that point wayengayazi into yoba emveni koba kudalwe umuntu kuzokwenzakalani. As much as ephuphuthise ingqondo zabantu, neyakhe ingqondo yaphuphutheka. So when God created umuntu, uzokonzakala. God knew ukuthi umuntu ukonakala. So bayithetha, ndinombono kaYesu ezibencokola, then ndinombono wombuzo mhlawumbe the Holy Spirit asked. This is my thing, ayikho sezwini. Mhlawumbe uMoya Ngcwele wabuza into yoba ke ngoku sizokwenza njani, because now sifanele size necebo lokumbuyisa lo muntu simdalileyo. Ndinombono kaYesu ethi, "Thumani mna." He is God, He is God, Jesus is God. But ndinombono okanye ndinento evayo, when they were negotiating, when they were discussing the situation, athi, "Thumani mna," knowing exactly what is going to happen kumntu ozothuma. That is why there was a question ngokusingela ethi, ke ngoku sizawuthini now that umntu selahlekile, now that umntu akasasigcinanga isithembiso, now that umntu akasahambi ku-purpose? Because when God created us, He created us with a purpose. Now that umntu uphumile esiporweni, what are we going to do? Ndinombono mani kaYesu ethi, knowing very well what was going to happen, knowing very well that umntu ozawuthunywa phakathi kwabo bobathathu, he's going to go through her, knowing very well into yoba azawuthunywa, the same person, the same mntu odaliweyo uza kumphika. But wathi, "I can do it." Oh, yes. Yaqala indaba, wabekwa uAdam e-Eden. Ithi ilizwi Nkosi, isono sangena ezweni ngamntu mnye. Ngesono kwangena ukufa, ukufa kwafikela abantu bonke, since bonke abantu bonile. So now the plan, thina ngokwethu as mankind sazizenzela isikweletu. We incurred isikweletu ngesono. Sazidalela thina ukwahlukana phakathi kwethu noNkulunkulu ngesono. We committed sin, then kwavuleka i-gap. Lithi ilizwi leNkosi, isono sangena ezweni ngamntu efika u-Adam. From u-Adam uyaqhubeka, niyayazi imbali bazalwane. Kwavela abapriest, kwavela abalevi, kwavusa umpriest, wama umpriesti esikhundleni somntu noNkulunkulu, wama umpriesti phakathi komntu noNkulunkulu esicelela ukuba, lithi ilizwi leNkosi, kwakukho nto kuthiwa i-atonement. Kwakuthathwa imvu, sisiphoshe, ibekwe apha, ixhelwe, igazi layo lifafaza i-altar, trying to clean it ngenxa yobubi obenziwe ngumntu. Kuthathwe imbuzi, imbuzi ithiwa ntoni ngesiXhosa? Ibekwe apho, umpristi abeke izandla zakhe phezu kwayo, athethe izono zakhe, igxothwe to the wilderness as a scapegoat. But isono saqhubeleka, guilt yaqhubeleka. Ilizwe Nkosi lihamba lizofika kule ndawo sikuyo namhlanje. UYesu waba ngumpristi. He took a stand yokuba ngumpristi, but umahluko, mamkuba, this time is that kwakungegazi lamvu, kwakungekho gazi lambuzi, kwakungekho gazi ladove, kwakungekho gazi lankomo. He took his own blood, wama ngayo to the temple, walikhipha. Lithi ilizwi leNkosi, wahlatshwa, waphuma igazi namanzi, zadabuka itheni, yavuleka indlela, sasho sangena, sakwazi ukuma phakathi komntu noNkulunkulu, waze sakwazi ukuma noNkulunkulu uqobo. Safika kuye, sathi, "Thixo, ndim ndikusindise." Sakwazi ukuma. We were able to raise, siyakwazi ukuya phambili. And indeed, sisekevala, kodwa ndim ndoyenzakele, ndim ndohlulekile, ndim andikwazi uthini. Ube ngapha emagumbi asisiphosha. Ube izono zethu. Jesus, when he was standing on the cross, he looked at me. Nomthwalo wam wezono zam. Lithi ilizwi leNkosi wawuthatha umthwalo wam in exchange with his righteousness. Why sisinesono? Why sinesikweletu ngenxa yesono? And why singazukwazi ukuzibhatalela isono lethu? Is because God is holy. He is perfect. That is why when Jesus took izono zethu, he exchanged it with righteousness. Wathatha izono asisibashe, wanika sisibashe ukuze sisibashe ebugcweleni bukaNkulunkulu. It is because Jesus wawuthatha umthwalo kamamncube wakunika ubugcwele bakhe. You have a choice. Une-choice mfethu. Une-choice mfethu. Kwagqitywa. We're finished. Akho sikweletu. We had a bill, but Christ paid the bill completely. Asikweleti mntu mntu. Sima phambi kwaThixo. That is why athi yizani ke nina nonke. Nina nonke boyu. Nina nonke. Nemithwalo yenu. Uthi noma zibomvu. Noma zibomvu. Noma usuke ebhareni namhlanje. Uthi yizani kimi nina nonke. You have a choice. Uthi ilizwi leNkosi, ndibekile phakathi kwenu ukufa nokuphila. uNkulunkulu ubekile kithi ukufa nokuphila. Choose right.